Nyob zoo deb, nyob zoo lub sij hawm tshiab. Hnub no ces kuv me kuj los puag nram tus es deb nram Nas Os Nas Paj Xas ntawd los mus rau Vias no ces kuv dab ki kuj tuaj tos wb, ces coj tsheb yooj kho yog dab ki kuj tuaj tos wb ntawm no ces tab sis pem nyob tom Nuj Tshiab thiab cov ntawd tab sis peb kuj los ua ke no nej tsev. Nyob no twb ua laib xwb, thaum kuv tuaj twb tsis tau laib no yom. Tas ntuj no ces kuv mam li laib tuaj. Koj twb iab lawm. Nej twb, lawv twb ua laib no yog. Twb ua laib no, thaum ntawd kuv tuaj twb tsis tau ua laib no. Peb los saib dej. Nyob zoo os. Nyob zoo, zoo nyob. Tuaj. Nej nyob los? Nej los no thiab na. Tseem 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 zoo. Lub pas ntses no dej puv tiag tiag li yom. Ntuj los nag mas twb yog phwj saum no. Pas ntses dej. Wb tsis coj tuaj nrog niag laus ntxoo nyob pem tsev. Ntawd khib khib dwb os, ntawd coj tuaj mas tau zoo nyob. Loj loj ces txawj ua si. Loj yog txawj ua si. Rau nyiaj. Xeem Tis los? Cov dab xwm pem los dab xwm ntxaug loj li na. Muaj ntsis yoo tsawv tsis tshua qab los noj mov hab ces. Cov coob no mas tsis yog koj tus phooj yuav txiv peb noj. Yog koj tsis luag li. Pas ntses puv tas tas li. Xiab xaim tab kua phoj. Cua tsheb. Nej cov nyob ob peb leeg coob no yom. Yuav tau khoom zaub los noj los ua noj. No kom kuv tus vauv thiab poj neeg nkawd tuaj thiab, kuv xwm kuj los thiab, tos tau Phoj Tshau thiab me tub Npej nkawd los thiab, peb thiab. Koj cov koj cia thiab xav noj mas tev muab ntim lub hnab dai rau tim. Cua koj qhov pem tuaj paib rau los? Tus paib no koj xaiv koj lawv lwaj lawv ha? Lawv ua lawv ha, lawv yuav ua tus zoo nkauj tsawv yom? Paib zoo nkauj thiaj li tsheb thiaj zoo nkauj thiab. Rau ob rau. Koj tus paib lej zaj. Rau rau los lej zaj, ob rau los lej zaj. Dab nus Vaj lawv tuaj thiab. Nus Vaj lawv tuaj txog peb tuaj ntej. Tuaj coob tas. Coob kawg. Siab tshaj plaws li os, hnub no kuj tuaj txhij tuaj txhua ntawm no thiab. Es qhov sib xeeb ces ua tsaug rau kuv tus me muam ob hnab txiv qaus na, ob hnab txiv mab las nyais. Peb mas xis tiag tiag li, xis thiab ho nqhis thiab, ho tsis muaj nyiaj ntau mus yuav kom ntau ntau no noj thiab ces tsis yuav li ntau no ib zaug no yom ces ua tsaug rau koj. Poj qab poj kwv yom. No yog tuaj tiag, kuv twb yuav tuaj, kuv pem tsev ces rov qab tuaj, lawv caij khiau tuaj. Tuaj no nej nyob. Tuaj tiag. Tsis nyob. Xav nrog nej nyob, tuaj caum nej no. Nej mus rau phauj saib na, phauj thiaj paub tias cov leej no. Phauj thiaj pom tias cov no mas nqhis tiag tiag lauj, phauj thiaj yuav ntxiv. Thauj kom ntau los rau peb thaij duab. Tsam no ces noj tag, noj tag txaj no tawv pawg lug. Twb tsis tau kho li. Tuaj coob coob no. Niag no nyiam tshaj plaws thiab niag no. Ntawd cov no coj nej los saib dab laug lawv no noj xim li no ces ib pliag peb mam li rov qab yees nej saib dua. Ces ib pliag mam li nej dua, tsis nej no. Hnub no rov qab tuaj txog dab laug lawm no, ntsia no. Ntev ntev yom, ntev ntev rov qab sib pom yom. Ntev ntev rov qab sib pom txawv kawg. Thaum kuv tuaj ntawd yog thaum ua tsawg, tau hli no, rov qab tuaj no ntev nej lub pas dej twb puv puv no, no yom. Coob tiag tiag, yog quaj zoo.